Dahan abu ka guna, majalan lo. Wah, guna itu boleh. Duh, kan maluan. Lih, iwang ané takon Nyai. Lih, agung dosa kurang patih Nyai. Ulian Nyai nyantul-nyantul pajalan Nyai agung. Mula sing bohongan Nyai mati ngolok kaceret waké getih Nyai né. Sapuniki Gusti jagi, padangan sikian titiang. Yukti ten karasa, yukti manah titiang. Eh, cicing, Nyai. Mula tan pangrasa, kéwala pang tawang, Nyai. Ida Dwagung Putra, madué madan tetagon, buin lakar makerat kabéh pang tawang, Nyai. Lawan Gusti bener. Ulih Sunyantara. Wah. Ida Diah Wulandari, Mas Manik, ulih tukang tawang, Nyai. Teka Nyai lantas. Tan bina kadi lantang, nagih medit di gelung puri buana rajané. Né malu senu yakung klicak-klicak. Yo gitu gitu. Bakal kosane. Senu kadi ngiring Ida Dwagung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawacana kadi sapuniki. Wénten titiang mriki ring Puri Buana Raja. Atepengé makeber ten wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi mriki ring puri. Wénten titiang mriki. Wantah sangkané kayun pangarsan Ida Dwagung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri Gusti Patih. Nggih. Wala kéné, sotoné becik waké tenas kéné. Bang kain Candi Agung ngejapang kabajangan kéné. Nyén Nyai Wirangi ini di tengah alasé. Patung dacil waké tanjung Nyai. Bakal ngwilangi. Gusti. Yén gumanti suéca Gusti ring titiang titiang. Itung nyainé. Sampunang titiang pada manah Gusti. Asapunapi antuk, mangdané titiang kantun mauri. Pang yan titiang pacang matulak wali mrika waringin sungsang, Gusti. Kéné, yén Nyai nagih kaliwatan idup, aluh wana waké idup. Kéwala yén waké uning, teket ka panak somah, cucu buyut waké mati. Kéwala kéné, ada idih bener tekén Nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang, titiang nénten maderbe napi, Gusti. Bang bener, pang taén Nyai dadi tumpang salon Nyai Agung, pang ngecapang kapacahan Nyai. Napi, Gusti? Dong sing waké kasép. Ulun sarwa mangsa, anyatu tengah alasé. Teka I Agung mai ngaba badak paling badak bangké jelema. Nu seger gedéné, amat jelema. Pesan kakak méméné lo, kéngkén ya mbok lo di puri-puri. Mémé, saja mémé dogén ngrasayang kéné. Ipian tiangé masih jelék-jelék. Ipian umahé pun mémé. Cina aku yang nembeli di kok. Lantas. Aduh, mémé, mémé, Mbok Lo, bangun, Mbok. Sing pelih ibu ke sida dini di mémé tiang. Kakang tutung Mbok Lo, nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mbok, Mbok Lo. Tiang jani. Jenengan, jenengan, ya. Ya, jenengan masih inget sampai sini. Ya, bakal kali, kali. Kemudian kéné. Koné lelakan dadi lagi. Kemudian dari tengah jalan. Dari, aduh. Inget-inget atrakan, oké. Kéngkén dulu kéto. Dadi lo kéné. Kéngkén jalan. Beli lah sih. Bagus ini. Ini beli. Yang Lewat. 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 Gumanti wantah Ida Déwa Agung lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Déwa Agung lingsir sami istri. Kéwala Ida ngutus pamartih Idané. Gusti Patih Agung niku mangkin mayang-mayang ubudan tiang mémé. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Nyai nang waké sakit tapi dia nang waké jengah di jagat. Déwa Pawikan. Sing pelih gelah gelah pengantin ada pemetaan. Oh. Naik sini. Nak kéné nitah papedan cainé mayang-mayang pianak waké. Sing lek cai, Agus? Hah? Sing lek? Nyajak nak luh. Yén mokoné pakepang-kepang payasan cai. Sing lek aja dah. Sing. Nggih. Nyén nyai sejatiné bani mai macelep mai madan ka Buana Raja. Tagihan kénkén, tuun telas cainé. Huh? Tan bina nyai mimpi ané madan ngalih kagigit. Tan bina saté nantang api kuda cainé. Oh. Cai matakon nyén papedan waké kéto. Nah. Bani mai nantang ka Buana Raja kéto. Né jaga belas pedina dah. Nggih. Waké sing jaga lah. Rerama né pianak né cak-cak né bayang-bayang kéto. Yén saja mula cai pradnyan ririh duang cai. Lah, né jani adungan. Lah, né jani apa sapiané? Héi, mirib nyai sing ningeh ané madan mantra. Pamadihan liaku kadi rasa uling di tangahé, kanti ka langit nyerak né kéné, mabakin kanti mabalik mai. Tumpah tuh tagih nyai. Ada, bareng ajak ke rumah sakit. Ada. Sadar tuh pendengar. Nah, jadi juga caranya nih. Aliang UGD nih. Ada. Yang apa itu, waduh? Mimi, Déwa Ratu. Oh, né. Né bos né. Oh, Mimi. Mara gelah datang panganggoné Ratu. Nyak saranaga bata. Kapéng-kapéng. Ai, mau uling petén sapu kadon méméh Déwa Ratu. Héi! Mabalih sing tawang, mabalih makan. Dong sing marasa dija nyai mamunyi né. Hah? Kandenan di tungked Pekalongan nyai né mamunyi. Puri Buana Raja. Gelah né. Pinaka tedung jagat dini di Buana Raja, kéné pisan. Cara naga Banda. Né suba, kéné suba yén sang ratu-ratu luih. Naga Banda orang nyai pantes apan sugih tan petanding. Yén ketekang waké. Uli di panganggon nyainé. Sesek bos ranting. Yén sing pelih ban waké ngarep, nyai punten pundukan, oh. Jangka jumangkah pepeda nyai. Hei! Ya kan? Waké orang nyai punten pundukan kéto. Panganggon wakéné sesek bos ranting kéto. Eh, ya biasa waké kudu pundukan, panganggon wakéné sesek bos ranting. Cai ditu ke Pekalongan wakéné apa pedengit? Lagi mati. Yén sing mula waké andel. Andel waké tetep bisa wakéné. Dumapan waké bani mai ka pura nyainé. Uli petang nyainé waké menawan aku. Odongné nyai mai ka puri yén sing pelih ban waké. Uli wali nyai susah, nyai ninihin panak, nyai ninihin ka puri, waké sing bina. Waké ninihin panak, waké ninihin puri, kénkén idep. Oh, kéto. Yén kéto, yén kéto waké nana. Waké ngorin bangunan nyainé. Pang nyai nawang, pang nyai pedas. Di PT mati pengadong, inget-ingetan nyai. Waké ngelah aja ngrengeng mayu. Woi! Aja ngrengeng mayu. Dan bina. Mapalu jani aja ngrengeng mayu. Nyai ngelah, waké ngelah. Panugrahan sugra. Ida Betara Mahakali. Kapaica Ida di pamone, jani sedongan. Kawisésan jani ngelah. Jani lamun ni, yén saja bener. Lah, apa? Nah, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Nih, Diah Wedawati. Obah yasan bapa, obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel gréngéng maya mai ka Buana Raja. Pang nyidang cening mawasa-wasa nangkep désa Ratu. Nih, mapalu gréngéng maya. Kenapa dia mau ngingetin? Daya cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor Déwa. Inget ké Déwa. 20 tiban ané suba déwan. Ampura, Raka. Kemudian Déwa kita sampai raja. Dadi malu beli kan raja. Dadi beli. Déwa. Nah, titiang beli bang-bang kéné. Titiang sampai beli ini, titiang Wedawati, titiang sampai beli ini, titiang. Sih. Kawan punika. Nah, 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 nyampe ni, Déwa. Rangga titiang. Agung. Sejauhan ini ke yari sané prasida rauh tangkil Cokor Déwa. Nah, kalih kakak kalih puniki. Wantah kalih Cokor Déwa. Inggih, Ratu. Nah, kénkén sujatiné, Mémé. Nang Mémé siap, Mémé. Nang orang kapining tiang, Mémé. Ampura, Ratu. Pelih mirip perjalanan sini pindah. Yén dadi Unduk I Déwa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak ngraris. Sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widhi Pamuput Sétara, tedun malarapan tangis, mapaica putran ring maya. Kéné cening isi gumi dadi ratu. Percuma I Déwa ngaé yadnya gedé-gedé, bakti ring leluhur, bakti ring Widhi, yén atmané disengkal, disekala, jani biak apa ada stan pembunuhan itu. Dikénkén cening bakal maparakirti tekén Sang Maraga. Atma di niskala, yén sing disekala ngrahang I Déwa manut. Mawinan degdegan kayun I Déwa. Suciang kayun cening, pang saja mantan muni. Ning, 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 ning. Ning. Ayo, bicara. Mun kénkén, ada kayun Déwa kal dini di puri. Yén dadi puri, ratu di puri ngajak anak-anak. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Utama. Rena pangandikan. Berarti lagi. Manggiang sampun titiang iriki ring Waringin Sumur. Wareng pianak-pianak. Nah, kéné kal mau balik ka Waringin Sungsang, ajak cening-cening ayu mandi. Nah, ditu ngoyong lah, berdiri di puri. Apa ini? Iki sejak gede. Ya. Nang main-main paut. Oh, oh. Ya. Ayo, ayo. Ayo deh, ayo. Melahkan cening kopi kayu. Inggih. Pirengang-pirengang maos bapa. Yén cening bakal mapikayun, nganggoné ya I Saripangi, I Saripangi rabi silih sinunggil, tunak semeton I Déwa. Hah? Bukan aja gitu. Ada Déwa itu bicara. Masa betul, masa betul, masa betul. Bukan aja gitu. Sing dadi, I Déwa, sing dadi. Bapa sing masalah mapan cening sing uning. Wara ya nawang, jani bapa natasan. Oh, yes, yes. Yes, yes. Bayu main kono. Tambah banyak nang céréng. Ané patut jani anggon I Déwa Nabi. Ngisi jagat ini di Buana Raja. Ini tuah racun jegég ini. Yes. Yang pesan kayu cening. Kupen gendang aja betul ya. Saya Ratu yang Begawan. Injang dan burung. Tunas titiang ngenangin ring singgih Ratu yang Begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten tanggal kondangan titiang ibu lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sampun rabi wénten nak anom-anom. Iki pelitiané Bang. Cening putra Sumiantara. Inggih, wantah dadi bisa. Menggigil saya cening. Nika sapi sira, Nek? Né wantah putri raja mriki di Buana Raja. Nika. Oh, nah. Oh, Prameswari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okan. Nah, ini Begawan, datang sini Begawan. Oh, kéngkénan jadi. Sekian, sekian. Kéngkén tuh. Hah? Anu becik. Oké, oké, jantung kan. Apa malah gitu? Eh, masih mau bertemu, jangan matur. Wah. Eh, Hidup, nang, hidup, hidup. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Puniki, oh, jagi tunas titiang dados ya? Tunas kéngkén. Kok kéné? Anggén titiang somah, tiang Begawan. Anggon rapi. Inggih. Bakal kema ajak Déwa ka Suniantara. Inggih. Yén suba pada jumpu, bapa sing ja biinan. Sakéwala kéné. Né Radén Raja Putra Wanaraja ngambil ka Suniantara. Jani yén cening dini di Wanaraja ngambil putriné. Wanaraja ajak Déwa ka Suniantara. Keloktah ini suba di jagat karaos makedengan. Sing dadi cening. Aduh, titiang boleh tunas. Kéwala kéné. Yén kedah pakayun cening, tur maning suba madan adung, ia bakal idih bapa anggon bapa pianak. Mamun kéngkén cening. Mangkin nyuwun sing Hyang Begawan. Men yén mangkin Ratu ngarsayang puniki pianak kuala titiang men putran sing Hyang Begawan irika. Sampun titiang wénten nak istayu. Sing kéto. Nggih, sampun titiang. Idih bapa weras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Disubané bapa ngidih, cening lantas nunas nganggon rabi. Wah! Ayu, ayu, ayu. Kéngkén yén kéto. Aduh. Oh, bener. Aduh, aduh, aduh. Nah, yang sebelah dan di depan. Nah. Nah. Gitu. Nah, kéné nih. Éling Ida, itu masih cening ya, beda mati. Iya, iya, iya. Ida melarang ané madan Grénggéng Maya. Ngardi ané madan kenyah jagat dadi Wanaraja. Lilayang pakayun I Déwa. Kéngkén ban I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Ring sampuné manah-manahin titiang. Petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten mangkuah iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparingagan ring sajeroning ati Hyang Begawan. Dadap pakerap cabéné. Lan-lan di puri baos sepian.